Yes. Felis, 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 felis meinta pa un i tur. Nos ta kontentu ku nos por te awe meinta huntu ku otro, pa nos por studia un rato asina huntu ku otro, un porshon di e Palabra di Dios. I asina ei nos ta bai wak kiko Skritura ta sigui konta nos di Romano kapítulo shete. Awe nos ta bai terminá e parti aki. Pa nos por sigui ku e studio numero kuater, esaki ta tres, nos ta bai pa kuater. Pero ta hopi bon, e Romano shete aki ta hopi bon pa nos por komprondé den su konteksto korekto, manera Pablo a skibiel e, loke tabata ke men en realidat. Asina ei no resultá ku nos ta di grasia en bes di kai den grasia. Di bèrdat, ta un kartanan ku hopi komprondé malu, e kartanan di Pablo, pero ta p'esei ta hopi importante pa nos por studi'el kuidadosamente. P'esei nos ta bai hasi orashon awoki pa Dios su spiritu, su Spiritu Santu por kompañá nos den e estudio aki awe meinta. Ok, laga nos baha nos kabes. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai habri Bo Palabra, nos ta bai studia un tiki, nos ta pidi Bo guiansa di Bo Spiritu Santu, pa asina, Señor, hasi Bo Palabra kla, komprendibel pa kada un di nos awe meinta. Laga nos meditá riba dje, komprendé, sa kiko Bo ke bisa nos, sa ke Bo ta verwagt di nos. Laga nos tin e konsepto korekto di kiko ta eigenlik bo evangelio, di kiko bo ke skapa nos, di ki bo ke libra nos, unda bo ke hiba nos, ki bo ke pa nos logra, kua ta e viktorianan ku bo ke pa nos tin. Guia nos p'esei, nos ta pidi, si tin rumannan ku tin ku subi ainda, ku tin ku skucha e mensahe, Señor hasi pa nan por hañ'el pa nan por drenta. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Bueno, nos a dis un recap un chikitu. Dus nos a bin ta studia e e e foral e versíkulo. Ok, si bo bula bai atrobe djis na dje un ratu. Nos a bin ta studia e versíkulo tan konosí akinan kaminda Pablo ta bisa lo siguiente. Kaminda ta bisa, versíkulo 21, Asina mi ta diskubrí e lei aki, ora mi ta deseá di loke ta di hasi loke ta bon, maldat ta presente den mi. Pasobra segun e hende interior mi ta deleitá mi mes den lei di Dios, ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei ku ta batayá kontra e lei di mi mente i ta hasi mi prezu di e lei di piká, kual ta den mi miembronan. Anto versíkulo 20 ta bisa, Mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi. Anto, no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino e piká ku ta biba den mi. Ok, dus esei nos ta bezig ta ta studiando kiko realmente apòstel ke men den e kuadro aki, e ta duna lisensia pa peka. Ok, ku nos por dal bai abiertamente no nos ya kon ku bai bin hende nos ta kon ku bai bin manera nos ta bisa nos ta pekador etcetera ta esei ta lokual e Pablo ke mende akinan no nos a studia esei kaba ta p'esei mes Romano shete dies ta mustra nos lo siguiente tin un ruman ku ke lese Romano shete dies. So continuando gewoon riba e fundeshi ku ya nos a bin ta Ta resa. I e mandamentu aki ku mester a kondusí na bida, a kondusí na morto pa mi. Juist. Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus nos Señor. Amèn. Amen. Ok, tremendo. Ke men e lei ta, um, mi bisa kinan, ku e mester a kondusí na bida. Nos ta kòrda ku promé ke esei, Pablo ta bisa e no ta tin konosementu. Despues el a bin haña sa, por ehèmpel, kiko ta kudishi. Kudishi, ora bo ta kudishá, e ta piká. Dus, eigenlijk, e tabata bibu fuera di lei, pero awor ku el a haña e lei, el a muri. Bo kominsó el a mira ku E e e koko ta e e e ami ku ta biba den dje juist ta kontra henter e dies mandamentu. Pasobra e ta e ta karni, right? Pero e tin ku bira un hende spiritual, wak. Ora nos bini na Cristo, mi rumannan, nos ta mira riba e potret na rèks, ki nos ta mira? Rest in peace, no ta bèrdat? Ok, e hòmber bieu mester bai graf. E tin ku muri. P'esei Pablo a bisa, E kondusí na morto pa mi. E tin ku muri pasobra si e keda na bida, e hòmber bieu keda na bida òf e muhé bieu keda na bida, bo tin un problema serio. E ta difísil pa obedesé e lei Cual ta e karakter di Dios? Ta manera Dios su su karakter. E ta dificil pasobra nos tin un otro karakter. Cual ta e karakter di mundu? Of mihor bisa e karakter di e bestia. Esei ta loke nos tur tin normalmente. Pero Jesus ta ofrece nos algu mihor. Pero pa nos haña e algu mihor ei, e homber bieu ei tin cu bai graf. Mester kere ke kata pai den rabo i tera ei, si e lanta e ta problema. Ok, ta p'esei e ta bisa bo, ok, loke a el a kondusí mi na morto, pasobra pago di piká ta morto, ok, pa piká mi tin ku muri, pero e don di grasia ho di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus nos Señor. Ke men, bo ta morto pa e ami, pero awor bo ta bibu pa Cristo. Realmente un otro lifestyle, un otro, manera nos ta bisa, un otro version di mi. So, e version bieu ta hiba mi na morto. E version nobo di mi den Jesus ta hiba mi na unda? Bida eterno. I esei ta nos tur ke, toch? E wak e manan di esnan ku no ke bida eterno. Mi ta mira mi man bailar ya, dus Steven ta ke koko bo ta puntri. Pero nos tur ke bida toch? Right, dit is sowieso. Ok, bueno, ken ke lese? Romanos shete, djesun te djesdos. Mi ta lesa, Pasobra piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu ta duna, a gañá mi, i dor di dje a mata mi. Asina anto lei ta santu, i e mandamentu ta santu i husto i bon. Loke ta bon a bira kousa di morto pa mi anto? Di ningun manera, ma piká, pa e por a demostrá ku e ta piká, tabata produsí morto den mi pa medio di loke ta bon, asina ku pa medio di e mandamentu piká por a bira totalmente pekaminoso. Juist. Bo mira anto e pida aki ta hopi bon, kon Pablo ta bis'é, Asina ku pa e medio di e mandamentu piká por a bira totalmente pecaminoso. Ke men ya mi no por mira piká, mi no por tolerá piká, mi no por bisa mene, ah, saki si, un tiki si, un tiki no. Ai, un tiki kiko no ta nada. Bo mire, e tin ku bira kon? Totalmente pecaminoso. Pasobra dikon wak? Piká ke ta hasi? E ta gaña bo. Ai, un tiki no ta, no ta malu. Ai, bo djis, no ta nada malu. Dios no ta rabia, eh. Bo ta kòrda nos, nos tur ta tene koe to. Djo pa bula bai aki. Nos tur sa tene koe to. Un hende bisa bo, ai, no ta kere Dios ta rabia bo. Bo bai, ai, tin un biaha den un luna bo bai un, un bar bai sinta. Kere Dios ta rabia. Bo sa bisa esei òf sa tende hende bisa esei? Kere Dios ta rabia. Mi ta kòrda un bia un hende di ku mi, nan a buta un, nan kier a buta te mi ta bai skol, nan kier a buta un komementu riba djasabra. Nan di, Leuk, nos ta kome ki kiko. Mi di ku nan, No, mi si no por bai. Si boso ke boso bai numa. Nan di, No, nos no ta bai sin bo. Mi di, Ya, mi ta kontentu boso no ke bai sin mi. Pero sabat mi no ta bai e tipo di actividad mi ta na iglesia etcetera. Despues un di cu mi sinki ay no, no worry Dios no ta rabia. Ok mi tin papia cu bo pastor pa bo bis'e pa bo bini. Mi di cune bo papia cu pastor bo papia cu henter iglesia mes. E mandamentu di Dios ta bisa mi sabat ta sabat. Pero e punto ta ku nan ta bisa bo ta kere Dios ta rabia. Pero wak kon Pablo ta bisa, piká mester a bira totalmente pekaminoso. Ruman, no tin no tin un asuntu. Anto Pablo mir'é kla kla, e skref ku bo laga brí pa piká, e ta tumba bo. E skref ku bo laga brí, e ta gaña bo. Anto finalmente hiba bo na morto. No mir'é? Dus e lei riba su mes, den su totalidat, e ta santu, hustu, bon. Nos a komprendé e parti aki mi ruman? Nan? E ta duidelik? Amen. Sí. Ok. Si e ta duidelik ta ok. Ke men di ora ei Pablo a, a, a mira wo ku piká ta totalmente pecaminoso. Sea nos ta wara el ei, pa medio di e poder i e forsa di Hesus ku ta obra den nos, òf nos no ta ward'é, anto finalmente muri. Bo wende? Juist. Ok. E ta sigui bisa, ken ke les'é? Romanos shete, dieskuater te diesinku. Niman ku ke les'é? Sí, kualke un, ya. Versíkulo dieskuater ta bisa, Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ma ami ta di karni, bendí komo esklabu na piká. Pasobra loke mi ta hasi mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Ok, ora nos para ketu, danki mi ruman Clary, ora nos para ketu, wak wak e kontraste ku Pablo ta skibi den meun Romano shete, e ta bisa ku e lei ta spiritual. Ok, kiko e lei ta atrobe? Santu, hustu i bon. Ke men e lei spiritual ta santu, hustu i bon, pero ami, òf hende mihó bisa, ta karni. Bendí komo esklabo na piká. Men nos piká tin nos mará. Piká ta nos esklabo. Nos ta mará na e e lei di piká ei. P'esei Pablo ta kòrda nos ta kue rumannan e e versíkulo un te ku kuater. Nos a kòrda e kaminda Pablo ta bisa tanten ku bo kasá ta na bida, bo ta mará na e lei di matrimonio, bo no por uni ku niun otro hende si no ta adulterio. Nos a kòrd'é? Anto Pablo a kueda e konteksto pa mustra ku tanten ku nos ta den karni, tanten ku nos ta kasá ku nos piká, no modo di bisa, òf kasá ku diabel, no modo di bisa, nos no por uni ku Hesus. Pasobra si no e ta adulterio spiritual den e kaso aki. Entonces nos tin ku divorsiá, divorsiá no, nos tin ku mata, nan pone asina, e deseonan, e karni, e enemigu, bandoná diabel por kompleto pa Hesus por haña e kas libre pa e por drenta. Right? Nos ta kòrda e Spiritu Santu e no ke biba ban di nos, sino e ke biba den nos. Nos a studia esei tambe. Juan dieskuater, versíkulo diesshete. Spiritu Santu den nos, no ban di nos, den nos. Ok, awor, e lei ta spiritual. Awor, kiko ami tin ku bira pa mi por warda e lei? Pasobra mi ta, mi ta karnal, tòg? Manera Pablo bisa, Ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. E lei ta santu, hustu i bon, pero ami ta karni, ki mi tin ku bira pa mi warda e lei? Pregunta ta. Morto. Mi tin ku bira spiritual, pa mi por bira spiritual mi tin ku muri. Mi no Ja. ta karni mas. Juist, juist, juist. Nos a mir'é, wak, nos problema Hopi bia tantu di no kristian komo kristian, nos problema ta ku nos ke warda un kos ku nos no por. Paso nos ke ta karni, pero nos ke warda un lei ku ta spiritual. E no ta bai. Bo comprende? Mas e ki bo hasi bo bula riba dal abou, bo por bo por warda unu, bo por warda dos riba bo propio forsa purbando nan si'e. Pero uiteindelijk Santiago dos dies ta bisa awe esun ku faya ku un, a faya ku tur. Ke men nunka lo bo hal e standarte ku Dios ke di nos si nos no bira spiritual. P'esei Pablo ta bisa ku mi mente mi ke warda e lei Dios, pero dja e banda un otro lei ku ta e lei di piká den mi, e ta terminá vensiendo mi. Bo mir'é? Ok. Lanos ku e ehèmpel den Romano ocho, si mi ta versíkulo shete. Mi tin un roman ku ke les'é. Kersten mi tin e tòg den slide si, pero no ta nada. Lanos bai na dje. Romano shete. Sorry, Romano ocho. Romano ocho, shete. Sí, si mi ruman ku tin e, por lese. Lese? Sí. E ta bisa, Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra di Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Tremendo. Ok. Nos para un rato kietu. Si un hende lesa e tekstonan di Romano shete e bisa, Bo a mira, Steven, Pablo mes ta bisa ke bon ke ta deseá di hasi. Ora bon, kiko e lei ta trobe? Santu, hustu i bon. Ok. Dus Pablo ta bisa e ke hasi e bon, dus e ke warda e lei, pero uiteindelijk e no ta warda e lei, ta e kos malu e ta hasi. Anto hende ta bisa, Wèl, bo a mira ei, Pablo mes no por warda e lei, e ta e ta yeta si kontrali dje lei ke men Steven, esei ta nos re nos realidat. Asina nos ta biba te ora Hesus bin. Ora Hesus bin, e lo transformá nos riba e dia ei. Ke men di, Don't worry, ku hende ta bisa, Be happy, live bo life manera bo ke, pasobra kon tal nos ta sigui peka bai te ora Hesus bin. Pero, si nos wak loke Pablo a bisa den Romano ocho shete ku Jennifer a kambia lesa, nos ta mira e ora ei ku Pablo e ora ei ta ta den desobedensia e ora ei, si ta asina ei. Romano shete ke men. Bo le lesa pa mi atrobe Jennifer? Nos wak. Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra di Dios. Un ratu, men, si bo bisa e ora ei ku Pablo tabata ke men loke mayoria hende ta komprondé di Romano shete, ke men Pablo tabata den enemistat e ora ei kontra Dios. Esei si nos no ke kere. Pero ta esei nos ta bisando si, si nos bisa Romano shete ta mustra nos ku nos ta ya, nos no por yuda. Pekador nos ta, nos ta sigui peka bai. Sigui numa. Kaba e vers. Pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Juist. No mira ke mayoria bo ke bisa mi ku Pablo no ta someté na e lei di Dios? E no ta kapas di hasi anterior e mihó e no a prediká. E ta klòp tòg? Romano kuminsá mira ku e no por ta klòp. Anto wak por ehèmpel Romano tres, Romano tres 21. 21 e ta? 31. Romano ku kere esei? Romano tres 31. Ami tene mi dilanti, Rese. Ok, sí, dale. Ta anulá nos, ta anulá, nos ta anulá lei anto dor di fe? Di ningun manera, al kontrario, nos ta stablesé e lei. Ok, kon un hende ku por ta karnal ta stablesé lei? Tamen Pablo mester ta spiritual e por a stablesé lei, e por a prediká e mandamentunan. Ke men Pablo den Romano shete, si bo wak e wei bon poniendo tur e tekstonan, Pablo no ta splikando ku esaki mester keda nos kondishon. E ta splikando simplemente e realidat di un hende karnal, ku e por trata di wara e lei pero e no ta bai. Bo wak e tin ku bira spiritual p'e por warda un lei ku ta spiritual. Sí, hermana Janine, otro Jennifer. Ah, sorry tambe, mi cambia mi nomber ainda. Ah. Brother Steven, tin un parti tambe cu a dal den mi mente, scuchando brother papia kinana, so si bo wak bon den e Romano ocho e mes, versiculo dieskuater, tambe ta bisa un cos hopi, ya, pa mi e ta, e, e, laga nos bisa cu hopi duidelijk, pasobra Bo ta skucha tur ora tur hende ta yu di Dios. Nos tur ta yu di Dios. Ja. Tin tin religionnan ta bisa no pas ora bo bautisá bo ta bira yu di Dios. Pero eigenlijk Bijbel ta bisa kinan pasobra tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di e Spiritu di Dios. Eseinan. Ta yunan di Dios. Amen. Ja, e teksto ta kla. Manera bo mi a lesa mas klaro no kanta un gayo ke men di, Wak, nos tur ta normalmente kriatura, kreashon di Dios. Esei nos ta standaard, sea bo ta mal hende, bon hende, Hitler, ke ken ku bo ke ta, bo ta un kreashon di Dios. Pero yu si bo tin ku bira. Pasobra dikon? Nan skue Roma, sorry, Romano, Juan ocho 44. So bo tin un realidat. Juan ocho 44. Ruman otro ke lese tambe. Ke partisipa, Juan ocho 44. Nan wak rapido. Blachi 1032 si ta Bijbel Santu nos tin. Sí, ocho 44. E ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un malbado for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papi'é for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Ke men, ke men di, kombinando loke Jennifer a resa den versíkulo dieskuater Romano ocho, kombinando loke Clary a bisa den Juan ocho 44 el a lesa, nos a mira ku tin yu di Dios i tin yu di Pero bo nega ni bisa ku ei mes zona hopi kruel eh. Mi bisa bo yu diabel bo ta ta konta masha kruel mes. Un ofensa e ta. Ok, kasi bo por bisa pero ta un realidat. Ok, lami djis kue Prome Juan kapitulo tres versikulo dies. Lami kue nuebe of no ocho, ocho te ku dies. Ken ke lesa? Promé Juan tres, ocho te ku dies. Sí, nos tin e blachi 1176. Juan tres, ocho bo di? Promé Juan tres, ocho te ku dies. Ok. Versíkulo ocho ta bisa, Esun ku ta praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a aparesé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Ni un hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra su simia ta permanesé den dje i e no por hasi piká, pasobra el a nase di Dios. Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Esun ku no ta praktiká hustisia no ta di Dios, ni esun ku no ta stima su ruman. Sí, ta manda na esaki e yunan di Dios, unu, number dos, e yunan di diabel ta konosí. Entonces tin un kontraste entre yu di Dios i yu di diabel. Oke? Tur dos, tantu e yu di Dios komo e yu di diabel, tur ta kreashon di Dios. Pero, bo tin ku aseptá i skohe pa bira yu. Mira anto versíkulo, mi a bisa un kòu ei, e ta bisa asin, versíkulo nuebe, no? Mi bai bèk un ratu. E ta bisa, Niun hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká. Ok, si nos bai bèk na Romano shete dieskuater, Pablo ta bisa, Ma ami ta di karni. Nos a kaba di lesa den Romano ocho ku hende karnal no por obedesé di e lei di Dios, e no ta kapas. Ok, dus Pablo ta bisa, Ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Anto nos a resa den Promé Juan tres nuebe ku niun hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká. Ke men ta mas duidelik e no por ta, pasobra Pablo no por ta bisando ku su mes ku ta yu diabel e ta. Mi sa si rumannan a komprendé. Anto e ta bisa bo yu diabel bo ta keda bo yuda. Nos a nanse yu diabel, nos a keda yu diabel, ora Hesus bini e ta transforma nos hasi nos yu di Dios. E ta klop? Mira ke mi ta purba hasi e pa guiansa di Dios mas duidelik pa rumannan komprende ku hopi hende usa Romano shete pa hustifiká nan bida. Sí. Deso hopi ta usa e e esaki ora pa hustifiká. Ke men awe nos a mira e mi rumannan ku pasobra mi kue djesinku atrobe, pasobra loke mi ta hasi mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Oke. Pregunta. Loke nos a mira akinan, kiko Pablo ta deskribí akinan? Un hende spiritual ku ke hasi e kosnan spiritual òf un hende karnal ku ke hasi un kos spiritual? Pregunta. Karnal ku ke hasi kos spiritual. Ya, ya. Tur hende di akuerdo òf tin hende di otro pensamentu? Mester duidelijk awe. Prome ku nos switch bai tema numero kuater. Tur hende pensa men ko of tin hende un pensament diferente? Hmm? Pensa mesun kos. Sí, yes. Pues en porta otro, toch? E no por dota, ta un hende karnal ku ke hasi kos spiritual, ta nan ta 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 hasi lokual bo wak. Laat mi pone asina aki. Por tabata bisa Steven, pero tòg ami ta spiritual, pero tin ora mi tambe tin ta hasi eksaktamente loke mi no ke. Anto yo rita kon mi tin ku mira e kos awo? Kon nos tin ku mira un kos asina? Papia ku mi habla. Mi ta spiritual, Steven. Mi ta lesa mi Bijbel, mi ta bai. Pasobra e hende no ta spiritual, e hende ta bezig den karni ainda. Oh, ke. Spiritualidat ta rekerí morto total. Pero bringa, laga nos bisa bringa no, streef ernaar. Mi sa kon bo bisa na papiamentu. No, no sa kon. Pa bira spiritual, ya, pa bira spiritual ta a ta un lucha ku nos mester tin si diario. Sí, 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 sigur, sigur. Sigur, sigur. Ke men, de otro palabra wak, nos por fayonan por tuma lugar, eh. Mi ta bisa abo ku no tin niun ke men bo ta, ke men no tin nada, nada ku por pasa. No, fayo por tuma lugar. E fayo of un tentashon, bo tabata swak e momento ei, bo a skohe robes, en bes di Cristo bo a skohe diabel, bo a peka. Ok, por pasa bèrdat. Pero spiritual, manera Jennifer a bisa hoy, si realmente mi ta loke e teksto ta bisa ku mi mester ta, anto yori mi no por ta praktiká lokual, pasobra ban bek awor, Promé Juan tres nuebe, Niun hende ku a nanse di Dios no ta praktika piká, pasobra su simia ta permanesé den dje i e no por hasi piká pasobra el a nanse di Dios. Ke men wak? E forsa, te koite lokual ku Pablo ke splika akinan, poder i forsa pa biba e bida spiritual ami ku bo no tin e. Nos no tin e koi, nos no por e. Ta p'esei e ta rekerí un poder fuera di nos, ku ta Dios, ku tin ku obra den nos e e e bida konforme e e e e mandamentunan, su mandamentunan anto. No manda kapt'el? Nos mester di e higher power, ku ta Dios, e Todopoderoso, pa bin obra den nos e obranan di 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 su su mandamentu. P'esei nos tur konosé Galatios sinku, kaminda di bisa bo e fruta di spiritu. Nos ta kòrd'el? Amor, pas, kiko torna dominio propio, ah, kontra e kosnan aki no tin lei. Ah, nos tur ta nos tur ta kòrd'é tòg? Pasobra ta Dios tin ku bai obra produsí e obranan nos tin me di e obra di spiritu, e fruta di spiritu den nos. Anto einan nos ta mira awe mi ruman kuantu nos mester di Hesus. Ta p'esei nos seri yama Namorá di Hesus, pasobra nos mester ègt bai stima Hesus. Bisa Señor, yuda mi stima bo. Yuda mi entregá mi bida na bo. So úniko manera pa mi por warda bo mandamentunan ta dor di hasi un entrega shen por shento. Mi ke bira no ta eksistí spiritual sinkuenta por shento. Mane Jennifer bisa oye bo por streef erna sí, pero Dios ke pa nos ta 100% spiritual. No 90. Brother, mi por onderbouw locual cu mi a bisa e senti ki mas duidelijk. Sí. E parti cu mi a bisa ey di um, nos por streef ernaar. Pasobra ergens den Timoteo, Timoteo, even wachten papa, heel even. Ja, ja, je mag ook meelezen. Kom, meelezen met mama. Den ergens den den um, promé Timoteo nan, eh, Pablo ta bisa, um, mi ta gradisí Dios pa su grasia. Pasobra mi, mi el a, e, e tabata kende a duna mi fortalesa. Pasobra e ta esun ku a kondusí mi pa ta fiel dor di pone mi den un ministerio, den su ministerio. Ja. Ja. Anto Pablo ta bisa, maske ku antes mi por tabata ta un blasfemadó, un persiguidó, un agresivo, un persona agresivo mes, Pablo tabata ta. Bo I usa un tòg mi palabra, a, abli? bo usa un palabra antes. Exactamente. Antes. Antes. Pasobra Cristo bot'é den su ministerio pa cambi'é. Anto e a permití Cristo hacié. Ja. Dus e tabata un proceso pa Pablo. Mm, sigur, sigur. Ke meni, awendia nos no por bisa, mi ta warda Cristo bini pa mi lanta cambia. E no ta bai. Yes, no ta bai. Pasobra e mester ta un proceso. Anto un proceso cu nos tin tur dia streef ernaar ke meni suplica Dios haci esaki pa nos den nos bidanan. Pasobra e no ta facil. Y e no tabata pa Pablo. Pero akinanan el a e ta bisa, Y e gracia di nos Señor tabata mas cu abundante cu e fe y e amor cualnan ta den Cristo Jesus. Esaki ta un palabra fiel ku Pablo a bisa ke men di akinanan mi ta haña hoop. Pasobra si Cristo hasié pa Pablo, e por hasié pa ami tambe. Korekto, korekto, asina mes. Ke men di e point ku nos ke trese ta, di ku Pablo kier a trese, mihó bisa den Romanos shete, ta e echo ku eigenlik so hopi bes bo ta lesa e robes, komo por ehèmpel versíkulo diesinku so, Romanos shete diesinku, esei ta bira teksto di memoria, no. Bo tin un komprendé ku Pablo ta splikando ku, hey, esaki ta bo kondishon, pero bo no por keda asina, bo mester bira spiritual. Anto, p'esei Filipenses dos diestres ta bisa, Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso. A mira, ta Dios tin ku obra den nos. Nos a kapt'é esei, mi ruman. Pasobra ora bo nos riba nos mes ta koe karni nos ta hasi, nos no por yuda. Ta p'esei nos mester Dios awor bin obra den nos, awor ke ta bisa, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Kiko e lei ta atrobe? Santu, hustu i bon. Dus e lei ei Dios ke yuda nos ward'é atraves di su spiritu santu. Bo wak e? Hopi importante mi wak. P'esei, kada paso ku nos dal, nos tin ku dal e ku Hesus. Next, next step, next step, next, tur ta ku Hesus. Nada di bo mes. So abo no por, ami no por. Nos ta faya si nos bai hasié riba nos mes. Pero mi mester di Hesus. Ta p'esei Cristo ta e sentro di e evangelio. No, no ta niun otro persona, no ta Pablo, no ta Juan, no ta Mateo, no ta, no ta, no ta ami, no ta abo. Hesus ta e hòmber. Nan a bisa Hesus ta esun, e úniko. Anto e ta bai yuda nos. Wak, e kòki, laga mi pone asinki. Bida kristian ta bira un peso si nos focus ta robes. Si e focus ta riba e e kon mi ta hasi. Afuera bo pensa kon mi ta hasi, e ta fout kaba. So abo bo hasi nada di bo mes. Bo ta kòrda ke Hesus a bisa den Juan diesinku, e di wak, Separá di mi. Kiko kon e tekst ta kaba? Separá di mi, nada. Boso no por. Boso no por hasi nada. Bon por wara e lei, bon por wara e sabat, nada, nada bon por hasi sin mi. Koe ta ku mi bo tin ku hasié, period. Bo a mir'é? Of, of brother, manera Pablo a bisa, e lei ta bon si un hende us'é legalmente. Sí. Ya, ya. Bo a mir'é? Pasobra nos realidat ta ku nos ta bendí pa piká. Diabel a goberná e mundu, pero Hesus awor ke goberná nos kurason. P'esei di, mi no ta resa pa, den Juan dieshete, pa saka nan for di e mundu. No, no. Mi ta resa pa spar nan den e mundu. Wak ke dus Dios no ta saka nos for dje, sí, pero Dios ta e ke obra den nos e fruta aki, obedensia, hustisia. Anto e ta bai testifiká. P'esei e idea ta ku e pekador, manera ta bisa akinan, Segun Pablo den Romanos shete dieseis bini sinku, ku e pekador ta mará na piká, e ta sin forsa, nos ta débil. Bèrdat? Nos no por hasi otro, aunke nos ta deseá di obedesé lei. Òmbu, mi tambe ke ta manera bosnan, òmbu. Bosnan tin pas, òmbu. Òmbu, asina hende ta bisa, hende di mundu, ku no tin un relashon ku Kristu, e ta rekonosé ku e bida kristian ta bon. Bosan tin pas apesar di tur kos. Bosan ta bai iglesia, hom. Mi ta gosa bosan si, hom. Pero, bo sa kiko ta pasa ku e pober? Piká tin dominio riba dje. Ta hopi be riba nos komo kristian men ku bo. So, si bo no komprondé e e partinan aki, bo ta biba un bida kristian den karni. Kristiannan karnal. Bo sa kere ta wega? E mayoria di nos Di nos ku e totalidat komo pueblo kristian, no adventista so, no pentekostal so, tur tur, ku e tur kristian mes, mayoria den karni, mayo mayo mayo, kasi tur den karni. Anto fe nan Dios ta saka hendenan tiki tiki hiba na su bèrdat pa kabe hasi nan spiritual. P'esei e ta bisa bo, dos kos. E ta bisa bo, e Tata ta buska hende pa ador'é den spiritu, bo tin ku bira spiritual, den bèrdat, bo mester konosé bèrdat. So dikon e ta bisa bo den Juan dieshete dieshete, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. No tin santifikashon kompleto, no tin santifikashon si no ta den e bèrdat, pa medio dje spiritu. Mante, e tin be kon aki ta zona un tiki fofelu ora nos studia e Beibel asina aki, pasobra e ta keda manera oke ta nos ta e úniko ku ta bon. No, nos niun no ta bon. Kristu ta bon, pero e Dios a duna un bèrdat sí. Ku nos tur tin ku apseptá si nos ke salba. Ok, nos no ta kuenta di religion, ta kuenta di bèrdat di Kristu ta skibí den su Beibel, den den su Palabra. Ok, ken ke lesa esaki? Man ku ke lesa esaki riba pantaya. Antelesa, P'esei Pablo a splika ku esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Tin un lesa tur? Sí, sí, lesa e bai ho. Tin un bataya miéntras e karni ta bibu. Pues esaki ta e kondishon di e pekador ku a wòrdu konvensí di piká pero ku e no tin poder den su mes pa por libra su mes for di e piká. Komo ku e piká ta biba den dje i nunka el a wòrdu matá ainda. Juist. E no ta bai. Te men si piká ta biba den bo, ta p'esei mes promé Juan tres, nos a resea awor, versíkulo ocho, nuebe i dies ta mustra bo ku e simia tin ku biba den bo pa bo praktiká hustisia. Otro manera, bo por deseá, bo por mira shelu komo un lugá dushi pa lo por bai biba, kaya di oro ku tur e konai, pero e ta komo un deseo. E no ta bira realidat. Nos tin ku bira spiritual dikon? So karni i sanger lo no heredá Reino di shelu. Nos mester bira spiritual den naturalesa. Alright? So, for de rest bo ta keda men wende, eh? Men wende bo ta kere, men koló, men nòmber, men tuko, pero bo a nanse spiritual. Otro naturalesa ta goberná awor. Juist. Ok. Hende tin ku bisa bo, oh, bo a kambia, bo. Si, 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 hende ke a kambia antes, mira aki. Bo e ta kenta porke hende ke el a kambia. Si, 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 si. Cristo ta kambia hende. Si, si no ta pa Hesus, hende ta keda men ko. Ok, Romanos shete 24, aki Pablo ta sklama, Hende miserabel ku mi ta, ken lo libra mi di e kurpa di morto aki? E kurpa di karni, morto ta bai, morto eterno. Ken por libra mi dje koi? Kontesta, Mamb'e kontesta bo, ken ke les'é? Promé Korintio 15, 57, Ken por libra mi dje kurpa di morto? Mesun Pablo skibi, ya. Ma gracia sea na Dios, kende ta duna nos e victoria pa medio di nos Señor Jesucristo. Amen. Hesus so a teki, net net, Pablo mi a rekonosé, Hesus so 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 por yuda nos, por duna nos e victoria. Pero pregunta awe, dikon si ta Hesus so i nos ta grita Hesus, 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 anto nos no haña victoria tòg? Tur iglesia, Hesus, Jesucristo, Kiko kiko, iglesia pas na tera, iglesia kiko, iglesia tu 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 Hesus, tu kaminda. Milager di Hesus, konfia di Hesus, fe di Hesus, pero ta dikon no tin viktoria anto? Hmm. Tur hende rekonosé Hesus, òf sa ku Hesus t'ei, òf ta kere ke ta t'ei. Ta dikon tin viktoria anto? Pasobra no, pasobra nos tin lokual ku a buta Lucifer tambe pèrdè reino di shelu. Karni. No, nos ta vind moeilijk pa entregá Cristo nos karni. Ja. Of laga nos bisa, tin men nos ta hasi orashonnan, anto nos ta lubida di pidi Hesus fortalesa Of bisa Hesus, ku men papia eerlijk ku Hesus, bisa Hesus kiko ta nos problemanan sinceramente. Anto kon, ku men kiko ta nos deseonan pa Hesus hasi pa nos. Anto esei mi ta kere ta netamente e problema ku hopi di nos tin yama orguyo. Ya, asina mes, asina mes. E ta bèrdat, suma kòrda bon, e viktoria ta pa medio di nos Señor Jesucristo, no ta no ta asuntu ku Hesus no ke duna, e ta rèdi rèdi pa duna nos viktoria. Pero manera Jennifer a bisa bèrdat, hopi bia nos no ta kla pa entregá e karni, òf si nos por entregá ya 60 por shento, ok, so nos ta konforme, pasobra ora bo ta kristian Bo bo ke ta klòp di e kristianismo tambe no, bo ta bisa oke la mi no bebe, bo sa la mi stay bai gym pop, gym pin, bo ta stòp ku un par di ko eh, par di ko pa bo no keda manera ko ku bo bo ta munda no, pero ei mes bo ke mustra tòg ku bo ta kristian, dus souiso bo tin ku stòp ku un par di ko, si no nan ta klòp, oke, pero esei ta e kos. Dios ke pa bo entregá kompleto. Dios ke pa ami, abo, nos entregá kompleto. E ta un lucha, e ta un lucha sigur sigur. Ok, e no ta fásil, nos no ta gaña niun hende ku ai nan ku e ta chicken feet. No, e no ta chicken feet, e ta un guera kontra bo mes, bo mes boluntat ku tin ku someté na e boluntat di Dios. Ok, dus Pablo su clamor tabata en busca di a wordo librá for di e yugo di ley di picá di manera cu su curpa no ta sosegá mas den sombranan di piká i di morto, sino ku su kurpa i mente ta wòrdu fortalesé na Dios komo un sakrifisio bibu, te, santu i agradabel. Wèl, mi ta bisa rumannan si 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 nos ta para ketu riba e kon aki, anto nos lo bisa den nos mes ki un kristianismo diferente tabata tin awe. Bèrdat? Ok, ken ke lesa? Romano 12, un te ku dos, riba pantaya, riba screen. Trese? Yes. P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpunan komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbisio spiritual di adorashon. I no sea konforme e mundu aki, ma sea konforme e pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Amen, amen. Te men ki tin ku kambia? Nos mente. Juist. No mire? Facilito. Nos mente mester kambia. Pe bira bon, agradabel i perfekto, segun e perfekto boluntat di Dios. Ki men nos no por konformá nos mes, mi rumannan, ku un pida chikito di kristianismo. Ok, un tiki mete bon, un tiki aki, un tiki allá. Wak ta bisa Romano ocho un, P'esei no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu. Ki alivio, eh! Tur hende por lesa e tekst aki i bisa, Ah, mi ta den Hesus, mi ta kristian, mi ta spiritual, mi ta. No tin kondenashon pa mi. Ya. Si mi ta biba kibrando e lei, no tin kondenashon pa mi? Hmm. Souiso tin kondenashon pa mi, pasobra e lei ta kondená mi, no? No importa kibra ke lei ku ta piká, nan ta pretendé tòg di ta okey ku Dios salba al final gewoon den piká. No, nan ta bai. P'esei wak, ora Pablo bisa no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu, no ta gewoon paso mi ta profesá Kristu, paso mi ta den iglesia, no. Ta paso mi ta den Kristu, Kristu den mi. Laga nos kue. Juan 17. So be kon nos tin ègt para ketu riba nan, nos komprendé ta kiko es, ta ki Pablo ke men ku den Kristu. Den Kristu, tur hende ta tur, nos tur ta bisa nos ta den Kristu, pero ban wak e, wak kon den Kristu ta nifiká, por ehèmpel segun Juan 17. Ok, Nos ku ehèmpel di Hesus, eh? Kon Hesus ta den e Tata, wak yo. Juan 17, 21. Nos tur tin nan? Juan 17, 21. Hmm. Ok. Pa tur por ta un. Ok. Den Cristo significa uno ku Cristo, di berdad? Ok. Pa nos tur por ta unu. Meskos ku abo o Tata ta den mi, no solamente wak aki den mi, pa nos e ta den Kristu, pa Hesus e ta den e Tata. Pero wak awor, ta e so ta den e Tata. Wak e ta bisa, O Tata, e ta bisa, meskos abo o Tata ta den mi. Bo a mir'é? I ami den bo, pa nan por ta den nos, pa mundu por kere ku abo a manda mi. Ke men e e blender, e e mesklamentu ku e Tata ta den e Yu, e Yu den e Tata, esei ta nifiká unu. Ta mesun kos awe, no ta nos den Hesus, punt. Hesus den nos, sorry, nos den den Hesus i Hesus den nos. Bo wak e? Esei ta unu. Awor wak. E ta sigui bisa, no, na mi kue asina aki. Mi kue asina, so net un teksto basa den mi mente pa mi por hasié masha kla mes. Ban, Revelashon 3:20, ken ke lesa? Nos ta komprob'é ku Juan, Juan diesshete ku nos ta lesa hoy. 21. Tin ruman ku tin ya? Juan, Revelashon 3, 20. Nos a wak e meun konsepto, ami den bo, no, abo den mi, ando abo den mi. Ami den bo, abo den mi. Ban wak e. Ken ke lesa e? Revelashon 3, 20. Debe ser. Sí. Ata mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i abri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Bo ta mira kon sa? Kuné i e ku mi. Bo a mira e e mesklamentu ei, e unidat ei, e no ta di un banda so. Ah, ta gewoon Dios ke ta total. Pasobra bo bisa mi ta den Hesus, sí, pero Hesus ta den mi? Pregunta. Wak, mi ta papia e palabra malu. Hesus ta den mi? Pregunta. Scheldwoord. Ma kiko manda grandi, manda chikí, manda meimei. Hesus ta den mi? Pregunta awe. Ki manda pensa, Hesus ta den mi, enton mi ta maldishoná hende, zundra hende, papia mal ku manda mama, manda tata, Hesus ta den mi? Mi no ta stima mi próhimo, mi odia tal hende, Hesus ta den mi? Manda ketu. No. Hesus ta den nos pasobra nos por bisa ku nos ta den Cristo. Pero Cristo ta den mi? E ta pregunta. Ke men si so. Brother, mi mag puntra algu? Si, si. So brother bisa un kos hoy, anto mi mente a keda pensa riba dje. Brother bisa Hesus ke meskla ku nos. Pero den versikulo e ta bisa ami den bo. Sí. Te men ora ami ta komprendé ku e kos no ta asuntu di mesklamentu, sino e ta asuntu di ku ora Hesus presentá ami no tin mas. Te men mi ta morto. Sí, sí, sí. Sí, tambe. Un brother ke men di e parti di mesklantu. Bon, loke mi ke men mas bien, na mi kita e palabra meskla. Loke mi ke men ta, manera e versíkulo ta bisa, Abo den mi, ami den bo, nos ta unu. Esei mi ke men. Si mi por kita djis e palabra mes, bo por bisa esei no ta e palabra korekto, mi no sa. Pero, abo den mi, òf sena ku mi i e ku mi. Esei. Entonces e ta, e ta, e ta di tur dos banda. Bo comprende? Hesus ke biba den mi, sí, Manera bo ta bisa, lokual bo bisa hoy Jennifer tambe ta bon. Si Hesus ta presente mi me no t'ei. Ta bèrdat. Tambe ta un punto importante. Pero semper den un relashon, tantu bo mir'é den un pareha tambe, ambos banda ta. Hesus tambe ta verwagt, verwagt tambe di nos. Un ta asuntu e ta kai sinta den nos, anto mi ta fo'i dje, mi ta leu gewoon, mi sa mek ta kita pasa rondó di mi, so mi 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 ey no, e no ta ko'i. E ami ta morto sí, mester ta morto, pero konsientemente mi ta sirbi Cristo, so e ta e ta e ta ambos banda no. Bo comprende? Sí, mi sí. Men e desishonnan ku mi ta tuma, ta e desishonnan ku mi tin ku tuma ami riba mi mes. Anto ora ku mi tuma nan, nan tin ku konkordá ku Kristu. Korekto. So te ta guia no. Amen. E te leider. Ya. Juist. Mi larga. Sí, awor e brother a puntra un brother a puntra un kos. Sí. Over di um, di palabra mando enzovoort. Ja. E ta un proceso, sí, hè. Pasobra ami tabata sinceramente bisa so mi ta perfecto, mi ta bisa ku mi ta un hende ku ta papia hopi palabra malu, pero ta segun ku mi ta kana ku Dios òf ku Cristo, e ta bin e ta bin e ta bin bira minder. Tin tempunan ku mi tin ku mi no a papia palabra malu, pero ta yega un dia la ora ku un hende a kansa mi dje tantu òf ku mi a pasa den tantu kos riba un dia so, e por sali. Anto mi mes ta puntra mi mes dikon, pero ya. Mi por duna nuende e culpa. Sí. Pero mi ta haña ta un proceso e ta hasi ke men di um, ami bisa ku um, ene no tin Cristo, mi ta bisa no. Ok, Ta bisa ta un proceso. m'a komprondé. Paso Ok, kisas ami tin esei, pero kisas otro hende tin otro kos. Anto no e no sa di no hende. Ami Ja. por bisa di mi. Sí, sí, m'a komprondé. Zuiver, zuiver. Ki e ruman ke bisa, e ta komprendibel. Ok. Anto ruman no ta ruman so, no ku ami ta papia palabra malu, pero mi tambe, ora Otro. mi pasa kos kansa mi, mi ta eksplotá si, pero mi ta papia palabra malu si, pero mi ta eksplotá si. Yes, tambe, tambe ta un otro kos. Bo por laga pa bo a menshoná, kòrda bo e palabra malu, bo a menshoná un kos, no ta esei so ta tur e kos, tin mas kos. Bo komprende? Kada ken tin su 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 konan kuné. Pero loke mi ke men si akinan, Beibel ta siña no ami, Beibel ta siña kla, wak, mi tin ku di un manera of otro, wak, pa mi por hasi un akshon ku despues mi tin bisa Señor pordona mi, mi no por hasi e akshon ei huntu ku Hesus. Mi sa si ruman a komprendé esei. Nos a komprendé? Mi ta bolbe ripití Sí, eto. sí, Sí. m'a komprendé. Juist, mi no por hasi huntu ku Hesus. Ke men, ok, mi por ta kanando ku Hesus, mi por ta studiando, rezando, hasi tur e kos nan kanando bon bon, nos bisa un ehèmpel, no? Te ku diesdos ora i merdia, m'a kana bon bon den Hesus. Pero, sinku pasá i 12, un hende bin kansa mi pasenshi, zundra mi, straka, sali for e spiritu. N'e momento ei, e no ta tin ku sosodé asina. Ta hasi lo mal ku mi, e no ta tin ku. So, si mas skohe no, e Hesus. Pasobra e, e, e ta un eskoho diario wak. Tin un tendensia ku nan ta siña una bes salbá, semper salbá. Pero Beibel no ta siña una bes salbá, semper salbá. Bida kristian ta eskoho diario, aunke e por ta den mi i ami den dje, e ta. P'esei mi a bisa hoy, abo t'ei. Mi ta asuntu ku Hesus ta den mi anto gewoon mi ta inkonsiente. No, mi ta konsiente. Hesus ta den mi, e ta dirigí mi, pero mi por bisa Hesus, Awor Hesus, warda mi, laga ami bebé i bedei hende ki dos kos. So mi kier sa Hesus, abo lo no strete hende ke mi mester ta, ami ta bai bedei e do kos but'é para ketu. Tampoco papiamento. Sí. Anto, anto bo sa kiko ta kima ora Hesus, ora ku bo bo buta ku bo eskohonan ta bira esnan di Kristu den kuminsamentu, anto ami, ami ta un hende ku ègt por papia di esaki rumannan, bo ta skohe van, bo ta para, bo ta bisa Hesus kiko abo lo hasi. Bo ta bira man, bo ta hasi lokual ku Hesus a bisa bo pa hasi. Anto e kos ta sali bon, pero ora ku bo bai despues un par di ora, e enemigu no ta bai laga bo na pas. Ja, ta bin bek. So, e tin E Pero ta e ta bin buska i mas kos pa e no poner ta seta. warda, hij laat geen gras overheen groeien. Ya, osea lokual el a Exactamente. rabia, anto ora e rabia e ta bin mas fuerte. Anto enanan bo ta kuminsá, ami anto a kuminsá un ba mentalmente un bataya di, mia, Awo, bo a mira Hesus, ma keda keda trobe, ma si kiko trobe, muchu kens mi ta, kiko ki. Anto e parti ei ku bo ku esei bah'é den orashon, rumannan, mi ta bisa awa, no ta tur be, mi no ta perfekto, pero mi por papia di e parti ei si, Hesus ta sali pa bo. Ora ku bo no por mas, mas, ègt mas, anto ku Hesus mira esaki, e ta sali pa bo di un forma ku bo ta mira, Ata, ta bèrdat. Danki Dios mas i asina. Danki Dios mas i lokual ku Dios a bisa mi. E ta trese ègt un pas. Yes, ku e punto ta yori, nos a komprondé, pa mi bolbe bai bèk pa esaki ta kla. Den Hesus, e den mi, ami den dje. E ami mester ta morto ta p'esei Hesus di den dor ke ami ta morto. Bo komprende? Ok. Pero esei no ta kita ku si mi saka Hesus afó òf bisa Hesus warda un ratu pafó, laga mi bedei e ruman aki dos tres ko, kaba bo ta drenta bèk. Ku Hesus i den bon pasie. Bo tin ku sa ku Hesus. P'esei ta bisa, Ata mi pará na porta i ta bati. I ki mishi Hesus i fo? Te i den e mester ta. Nos a komprondé, mi rumannan? Nos bole resa e tèks. Revelashon 3:20. E ruman ku ta tin e oi pa bole resa. Nos tin komprendé kon aki bon, mi rumannan. Sí? Sí. Ruman. Sí. Ah, sí. Ata mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Juist. Ke men wak, e teksto den Romano ocho un ta bisa, P'esei no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu. Ke men eigenlijk Revelashon 20, 3, 20 mester a simplemente bisa, Nos ta sena ku otro, e ku mi, ami kuné. Pero, Hesus a bisa, Mi ta pafó ta bati, habri pa mi. Habri, bo tin den ke tu bai ku bo mekonan, habri pa mi. Ke men e hende, òf e hendenan di Revelashon 3, 20 ta den kondenashon. Pasobra Hesus tin fo ta bati. Mami, nos no sa kapta e ko. Ke men mi no por ta den Hesus i e den mi si Hesus tin fo. Un ko a sosodé ku Hesus a sali ifo, pero pa amor e ta bati na e porta di nos kurason, òf ke men sea e nunka e ta den, ke tin fo ta bati, òf e tabata aden pero mas sak'é pafó. So e no ke sali for di nos kurason, ta nos ta sak'é for di nos kurason. Nos a kapt'el? Ke men? Si Hesus di ideanan den nos kurason, anto yori nos no tin kondenashon. Ke men awe e e bèrdat, e ta un proseso, pero e proseso ei nos tin ku pas'é huntu ku Hesus paden. Ke men un voorbeeld, eh? Oké, nos bolbe bai bèk riba e situashon dje ruman. E ruman a bin papia un poco ku bo pa a pone bo kushiná paden. Pero Hesus ta den bo kurason. No tin kondenashon te ainda, so bo no bisa nada, bo no hasi nada. Pero bo ta bai bisa, Señor, mi tin e kos ke pone mi rabia mes, Señor, tene mi, yuda mi. Ainda no tin kondenashon. Ok, pero awor, Señor, mi ta, warda un rato, mi ta bai hasi orashon. Ok, bo bai resa, Señor, bo sa, mi no tin nodi ni bisa bo, bo sa kaba kiko mi tin plan di hasi, pero yuda mi pa mi no hasi kos ku mi tin pensa pa hasi. A mira? Anto bo ta bataya ku Hesus, so Hesus tin den, e ta skucha bo. Anto uiteindelijk ku bo a hiba e karga na Hesus, bo a lucha ku Hesus, e ruman ei uiteindelijk lo bo no sali ta bedeye do tre kos. Paso bo a lucha ku Hesus den bo kamber sekreto, den den bo orashon òf e momento ei bo a bisa e ruman warda un ratu, den momento bo ta resa na Kristu. Tin ora bo a hinka rudia si si e situashon no ta permití, pero warda un ratu. Ma mira tin bes nan ta bisa bo konta te dies. Bo no ta sa ki palabra robes. Pero ok, dus promé ku bo yega te pa bo hasi ko, te pa bo tin pidi Hesus òf e ruman pordon, bo Hesus ta tei den pa yuda bo pa bo no hasi koe. Wak, dikon? Nos tin ku mira, mi rumannan, ku e no ta un kuestion di simplemente ami ku Hesus òf ami ku e ruman òf ami ku mi piká. Nos ta bezig ta poniendo Hesus su kara na bergwensa kada bek ora ami òf abo kometé un piká. Boso kòrda bon, ora ku un hende wak nos i bisa, Wanta un ratu, ma kere ta kristian Steven ta? Bo wak e hende afó. Anto ki hende ta bisa, Anke no tin esküs, Pero e hende ta bisa, Ai, bo a mira ei ta p'esei ami no ta bira niun kristian, pasobra e hende aki ta pió ku no mes. Ta kanda ku Beibel henter dia si i anko, pero wak nan pió. Ta asina e hendenan ta bisa, nos no sa tende e hendenan bisa koe, ma nos ta franko ku otro. Ke men nos no tin ku permití pa medio di mi akshon stroba e obra di Dios. Ke men kon aki ta bai hopi leu, mi rumannan, nos tin un para ketu riba dje i bisa bèrdat. Hesus ke ta den mi kurason bintikuater shete. Anto e no ke wòrdu saká pafó. No kon manera? E ta duidelijk, mi rumannan. Apesar ke tin un kon si mi atrobe, manera hermana a bisa hoy, proseso, bèrdat, e ta un proseso, pero e proseso mi tin ku pas'é ku Hesus. Right? Pas'é ku Hesus, pas'é ku Hesus. Ok? Ok. E ta bisa pasobra loke lei no por hasi, komo e ta debe dor di karni, Dios a hasi. Mira ke bunita ei. Lei no por hasié, Dios si ta hasié. Anto e ta bisa mandando su mes Yu awor den semehansa di karni di piká. Min ko ku bo, min ko ku mi. I komo ofrenda pa piká, ke el a hasi? Wak ke bunita dje kos. Hesus awor a kondená piká den karni. Wanta un ratu. Ke men Hesus por a bisa, Tata, mi ta den un proseso. Mi tin hamber. Diabel a tenta mi, wèl, bo sa kiko ta pasa? Mi ta bai hasi e pierna aki bira pan numa, kome, pasobra mi tin basta dia sin kome. Bo mes ta komprondé, Señor, hende mi ta, mi a tuma e kurpa di hende, mi a tuma e naturalesa di hende, dus bo ta komprondé pa mi. Dikon Hesus a hasi? Pregunta, dikon Hesus a hasi? No lo bo bisa mi awe minta Steven, pero bo no por kompara Hesus ku nos. Eh, ta men ku pretu ku blanku, nos, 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 no, bo no por kompara, pero pregunta, ki naturalesa Hesus a tuma atrobe? Naturalesa normal, perfekto, promé ku kaida, òf un naturalesa despues di kaida? Despues di kaida. Abo nos ta kòrda e salmo di David, kaminda ta bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no, pa mi no kiko? Peka. Juist, kontra bo. Ke men di tin posibilidat, tin tin poder den warda e palabra di Dios den nos mente pa e rason di no peka kontra Dios. Ta esei Hesus a hasi, esei ta e sekreto. Nada mas, orashon i tene duro na loke ta pará skibí. P'esei Hesus a bisa diabel den Mateo kuater, Ta pará skibí, hende lo no biba di pan so, sino di kada palabra di Dios. Shup, diabel ta tin ku hui bai. No, esaki si mi por ku neon. M'a tent'é un bia, en kai. M'a bin ku mas tentashon, atrobe kuenti Beibel, Beibel. El a bole bin, m'a tent'é, Beibel atrobe el a dal mi kuné. E, e, no. Homber ki mi ta bai bin p'e. Mi ta pensa un kon mas mihó, mi ta bin bèk p'e si. Ok, e mester a bai laga Hesus. Menko, mi ku bo. Ruman ta bin zundra nos, bisa, e, e, mi larga aki a para duru, mira ki wak. E, e, no, mi larga si a kansa mi, Jennifer a kansa mi amo. Ma kere ta bai zundra hende ki bè, no, no. Ta bai bin bè, mi ta bin ku hende mas fafelu hende ki zundra. Ta asina ta mi larga, ha Jennifer, rumannan tur. Hmm? Bon, si mi, si mi konta di mi mes eksperensianan, anto e no ta bai presis asina, pero pasobra bo no ta keda e mesun hende. E ta kambia, e ta kambia di hende, e ta kambia di, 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 e no ta keda meskos, pero e ta kambia di hende, e ta kambia di, di personalidat. E por ta hende muhé, e por ta hende hòmber, e por ta un kos, e por ta bestia mes tambe, pasobra mi ta kere siertamente, firmemente ku Diabel ta drenta den bestia pa hasi kos kontra mi, pasobra mi tin hopi miedu di kachó ku pushi, dus mi ta kere esei firmemente, to e ta e ta dura entero dia mes. No nesesariamente mester ta nos bisa un kaminda pará òf un un ora orario, e por ta durante henter dia. Na e momento ku por ta bisa oke, awor ki si e koki ta sami. Awor ta komo style asina mi tene. Yes, esei mes mi ke men tambe. Esei mes mi ke men. Ke men bo a vense prome be. Bo no a kai. E ke men di milargo no ta kai pe koki. Pasobra e, e, kòrda bon, diabel konosé nos kada un, eh. E ta studia nos, e sa, e sa nos puntonan débil, ke men e ta bin riba bo punto débil, pero ora e mira ku hey, e no ta komprondé bo, so bo a batayá ku Hesus den orashon, Hesus ta dunando bo forsa, pero bo no ta di nos mes, e ta dunando nos e forsa, anto e ta mira e e e no a kai, anto e ta bin ku mas pió pa bo, un level mas alto, e ta subi nivel. Subi nivel no awor ki mi ta bin mi larga di mie di pushi awor mi ta bin ku un pushi angora bin bin bo ke ben di e e muskito ta kanse awor mi ta manda un muskito lei keda bula bula ke men wak e punto ta manera Job ta bisa e buki di Job den tur esaki e no a peka ku su lepnan. Mira una diabel kere haci e punto di diabel tabata ta, siguramente, el a bisa Dios, e lo maldiciona bo den bo cara. Anto e tur e cos cu el a ocasiona Job ei ta pa un cos, e ta e ta ke pa Job maldiciona Dios, e coiso e ta ke. Anto dor di esei el a kue, el a mata su yunan, el a mata su bestianan, el a kiko, kiko, kiko. Ora el mira ku nada dje kone no ta yuda, Job ta keda manera ku nada un pasa un style. E di okey, punto final, mi ta usa su kasao. Job a para duru tòg, p'esei Bijbel bisa bo den tur esaki, tur esaki, Job no a peka. ku su lepnan. Ke men ok. El a manda hermana, hermana Clara. Ok, hermana Clara no a, a logra pone un rabia. El a manda brother eh, Edwin. Edwin tampoco un logra, e ta bisa no, Edwin ta muchu papa. Na mi manda brother Karel. Gai si ta bravo. Tog impone bo, ke men, e sin enemigo detrás. Ta traha otro. Ok? Pasobra dikon? Pa pa nos problema kuantu ora tin? Ok, si mi rond af. Punto ta mi rumannan ku Dios ke forma nos su karakter den nos. Anto enemigu no ke esei. Bo manera e ke pa nos keda ku su karakter malu. Dios ke duna nos di su spiritu, ah, fruta di spiritu den nos. Pero diabel no ke. E ke pa nos keda manifestá obranan di karni. Anto nos tin ku komprendé awe ku tin viktoria den Hesus. Esei ta tur e point e ta aki. Ma grasia sea na Dios kende ta duna nos e viktoria, no pa medio di nos mes, sino pa medio di nos Señor Jesucristo. Awe mi rumannan kere e koe Dios ke. Kere ku mi tin e poder pa si'e den bo. Hesus sa ku ami ku bo rumannan no tin e power ei, pero e ke hasi atraves di nos. Anto nos tin ku permitié drenta. Sa tin fo ta bati, pero mi ke drenta. Wak e o. El a kondená piká den karni pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos. Mas kla e no por ta, mi rumannan. E ta kla awe meinta, merdia, sorry. E eksigensia di lei wòrdu kumplí den nos. Kendenan no ta kana mas segun karni, no, ma segun spiritu. So e lei ta spiritual. E ta duidelik awe, mi rumannan, ku men niun hende awe no mester bisa mas, Mi no por. Ha? Si, si bo bisa bo no por, Amen. si, si, no bisa mi no por, pasobra e ora bo ta bisando Hesus, sorry, pero bo sanger no tin tur e poder. Sí, Señor, e, e, e diabel tin rason, nos no por warda e ley. Abo ta gaña. Diabel tin rason. No, Bijbel a bisa nos den Juan ocho cuarenta i kuater, e ta tata di mentira. E no ta para di e berdad. Ki ora ke papia, e ta papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa. Ke men, nos tin un skohe pa kere Hesus, ku eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, òf nos ta kere enemigu ku ta bisa nos ku, ey, ya, bo por, bo por yuda, hende bo ta. Awe lo nos kere Dios. Ku diabel ta bin hiba nos fièrnu, nos tin ku kere Hesus ku ta hiba nos bida eterno. Kere den mi. No ke ta bisa atrobe? Kere den Dios i tambe den mi. Mire, den kas di mi Na tata. kas di mi tata tin hopi lugá. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso, pasobra mi ta bai i mi ta prepará un lugá pa boso. Pa kaminda mi ta, boso tambe. Wak ta asina gana di salba nos Hesus tin. Asina ansioso e ta, lo bai prepará lugá paso e e e dia, e dia tin ku yega kaminda ami, Shirley, Vi, ah, Julaima, Zoom gebruiker, Clary, ah, nos tur, Janine, Steven, Jennifer, tur e ke mira nos den shelu. Tel ke asina ansioso ta ke tata ta ki ora e trabou ta kaba, ah, drecha e kas, ami no sa kon mi kas lo bai ta den shelu, ah, tur na marmer ku kiko ku oro, ah, ta interesante pero e punto ta mi ke ta huntu ku Hesus, Hesus ke ta huntu ku mi pa eternidat. Right? E ta ansioso, pero e tin pasenshi pasobra e no ke, Dos Pedro capítulo tres, pa ningun hende bai pèrdí. Romanos shete bintisinko. Bambo nos terminá. Mi ta duna gradisimentu na Dios dor Jesucristo nos Señor. Asina anto ami mes di un banda ku mi mente mi ta sirbi e lei di Dios, ma di otro banda ku mi karni e lei di piká. Ok, e wak. Yori nos ta bai nos no logra tòg ku e ok. Ami dice esakinan mi no ta bai lesa nan. Nos ta bin otro dia riba e e sitanan aki. Ami djis lesa e punto so. E ta bisa e bida kristian ta un bataya i un marcha. Pero e viktoria ku ta wòrdu optené no ta wòrdu ganá pa medio di e poder humano. Wak ta bisa na bèrdè kinan ta e entrega di e ami na e boluntat di Dios. E naturalesa bieu, nasí di sanger i e boluntat di e karni no por heredá e Reino di Dios. Period. A mir'é? Men Dios awe ta bisa nos, Entregá mi, nada mas bo wak. Djis entregá mi. Entregá mi bo ser. Entregá mi bo ta wak ki ami ta besti atraves di yu. Aspirá, Hebreonan 12, aspirá pa tin pas ku tur hende. No ta kumbiní nos zundra, pleita, kiko. Bo bida, mi ke santifik'é, sin kual niun hende no por mira mi. Si no tin e koí, No por mira mi, no cansa bo ta be cu ñu hende, wak pa abo ta ancra den Jesus. Somete bo mes na Dios, Santiago cuatro shete. Resisti e diabel. Nos por resistié? Si, claro. To ora nos resistié kita e uitkomst? I e lo hui for di boso. Gol! Diabel no tin cu vence nos, no, e no mester. Mi no mester cay, mi no mester peca, no, no, no ta natural cu e tin cu sosode asini. Mi por somete na Dios, resisti diabel, por. Cualke tentacion, pa duro ke bo ta, e por wordo venci, punto. Esey Bijbel ta siña nos. Pero diabel a siña nos ku no, dor ku bo ta malu, bo tin naturalesa kanal, pekador bo ta, ke men tin, bo tin ku kai awe, mañan bo para un ratu, otro mañan bo por kai, otro mañan bo para, otro, no. Dios ta bisa resistié, to e ta hui for di boso. Ok? Bueno. Pregunta. E tabata duidelijk awe, ta tin pregunta tòg? Remarke tòg tambe ku nos. Amen. Ok, ok. Tene un komen, mi no skucha bon awe. Ok. No, mi di amen. Ah, ok, ok. Ja, ja, ja. Amen. Gloria na Dios. Ami si kier a voeg un tekst bij, pasobra awor ku nos tabata resa, mi wowo a kai riba dje, mi di ora nos kaba mi por bot'é manera un cherry riba un bolo den Promé Korintionan diesinku. Laga mi kue un ratu, wara. Ok, dan tengo bo di kue, tin rumannan ku por ke bisa algu, e tabata duidelijk, bo tin pregunta ainda, bo ta sinta ku algu, Steven tòg klará mi riba esei ku un tèks di Beibel òf algu, òf e ta duidelijk? E tabata duidelijk pa mi. Ok, ok. Dan desde awe, Julaima, nos ta bisa tur kos nos por den Cristo. Amen. Amen, amen. Kualke tentashon, diabel. Manera Pablo di, O morto, unda bo pui ta? No, Pablo ki ta fuerte den e palabra. E ta ankrá den Hesus. E ta no mester menkó o pió. Hm? Duro den Hesus. Nos baranka, nos fòrti. Ok, bañ'é Jennifer. Sí, mañé. Den Promé Korintionan diesinku, versíkulo sinkuenta te ku sinkuenta i kuater. E ta bisa, Awor mi ta bisa esaki, rumannan, ku karni i sanger no por heredá e reino di Dios, ni korupshon no ta heredá inkorupshon. Mira, mi ta konta boso mester, oh, wara. E buki ta al sera den mi dilanti. Even kijken. I, mira, mi ta konta boso un misterio. Nos tur lo no muri, ma nos tur lo wòrdu transformá. Den un momento, den e fregá di wowo, na e último zonido di tròmpèt, pasobra e tròmpèt lo zona i e mortonan lo wòrdu lantá den inkorupshon i nos lo wòrdu transformá. Tremendo. Esei ta e cherry bèrdat riba e bolo. Pasobra e dia ei ora Dios hasi e tip of the iceberg ei kambia e pida ku ei, anto ora nos naturalesa ta bira bèk manera Adam ku Eva tabata ta promé ku piká. I ora si bo no tin bai tin e bataya ei mas. No tin bai tin e bataya manera nos tin awor. So e naturalesa a bai mes mes un malu nos a vense kompleto den Hesus. Ma e koi no ta lanta kabes mas. Nos mester dje koi mira. Kuantu di nos ke alkansá e dia ei, e viktoria kompleto ei? Pa semper. Amen. Amen. Amen, amen. Ok, laga nos bai hasi un palabra di orashon. Tata di amor, awe merdia, Señor, ku nos a studia bo palabra asina dushi den kompania di otro i ku bo, Señor. Nos a mira awe, Tata, ku bo a mustra nos ku bo a manda Hesus den karni di piká pa kondená piká den karni. I asina finalmente ku eksigensia di e lei por kumpli den nos. Señor, ora nos mira e lei so, nos ta bisa nos no por ward'é, pasobra nos ta débil, nos no tin forsa pa warda un lei ku ta santu si nos no ta santu, un lei ku ta hustu si nos no ta hustu, un lei ku ta bon siendo ku nos no ta bon. Ta p'esei awe, Señor, yuda nos pa nos ta santu segun bo lei ta santu, hustu segun bo lei ta hustu, bon manera bo lei ta bon. Pero solamente nos por logra esei si Cristo Hesus bin biba den nos den mi kurason. Pero Tata di amor, Hesus ta bati. Duna nos e forsa pa nos por habri p'e drenta i sena ku nos i al mismo momento nos kuné. Danki pa bo Evangelio, Señor, ku ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku kere, i yuda nos yega na biba di fe pa fe, manera Romano un dieshete ta bisa. Danki, Señor, bendiciona tur ruman ku a subi i esnan ku lo bai wak e grabashon despues, ku e por sirbi komo un bendishon pa nan bida spiritual, kresementu spiritual, i pa nos por sirbi bo den spirit i bèrdat. Danki Dios, nos ta gradeci bo den nomber di Jesus. Amen. Amen. Blessing, Amen. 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 Brother Steven, abo ta